O le tusi le perofeto Iona, o le mata upu mua mua. Wa awina Iona Yehova I Nineva, ua maua le afa ina o sola I ta sesa. Ua o mai le afionga Yehova ia Iona le atali o Amitai, ua fape mai. Ina tula ia, ina alu I Nineva le a aitele, malanga atu iai. Awa ua o mai ala tu wanga sala yo uluma. Awa tu la Iona sola I ta sesa ai lumo Yehova. Ua lui fofoi o ia Iopa, mana maua le vaa a alu I ta sesa. Ona avatu ai le e ia o le totongi. Ma lui fo iai, e o ma ilatou I ta sesa ai luma o Yehova. Awa tu ina ifo Yehova le matangi te tele I le vasa. Ona fa te tele ai le I le vasa, se manua le petia le vaa. Ona mata ta wai le o le au vaa. Malatou te itasima vala au ilo natua. Walatou lafo fo I le oloa na I le vaa I le sami. E faa mama ina ai. Ai peitai, o Iona. Na alui fo o ia I to tonu lava o le vaa. Na ta oto fo o ia ma moe ngase. O na alu atu leo le ali I vaa ia te ia. Ma fai atu ia te ia. A fapefea ea oe. Le moe ngase. Ina tu la ia. Ina vala au ilo watua. A tonu e manatu mai le atua ia te I tātou. Ina ia le oti I tātou. Ona latou fetau talatala I lea. Ina o mai ia. Se I tātou whaia le vili. Ina ia tātou I loa. Po o ai ua o mai ai le nei malai e ia te I tātou. Na latou whaia leo le vili. Ua whaasanga fo I le vili ia Iona. Ona latou whai atu ai lea ia te ia. Ina tau mai ia te I mātou. Po o ai ua o mai ai le nei malai ia te I mātou. O lea ea lo whaiva. O fea ea na esa wai. O I fea ea lo nuu. O ai ea tangata na e tupu mai ai. O na whai mai ai lea o ia te I latou. O au o le e peru. O te matau ia Yehova le tu o le langi. O le na whaia le sami ma le ele mātutu. O na matua fefefe ai leo ia tangata. Ma latou whape atu ia te ia. Se ale nei mea ua e whaia. A wana I loa ia tangata ua sola o ia I lumo Yehova. A wana ia ta watu ai ia te I latou. O na latou whai atu ai lea ia te ia. Se ase mea mātou te whaia ia te oe, ina ia malu ai le sami mo I mātou. A wā ua tupu pēa le sousou o le vasa. O na whai mai le o ia te I latou. Ina si ia te au, ma lafo ifo ia te au le sami. O na malu ai le o le vasa ia te outou. A wā ua au iloa, o au ua o mai aile ne ia whate tele ia te outou. A ua tau walo wha malo si lavo ia tangata. Ina ia toe o yuta, a ua le mawhaia I latou. A wā ua tupu pēa le sousou o le vasa, sa ti ngā ai I latou. Na latou wala au atu le ia Yehova ua whape atu. Mātou te ai o iatu ia te oe. Yehova e, a wana I whano I mātou ono le ola o le nei tangata, o le āwesea. A wafoi, na I whae e lunga ia I mātou le toto le tangata I le sala. A wao oe Yehova e, ua e whaia le mea ua e fina ngalo I ai. O na latou si ia elea ia Iona, ma lafo ia te ia I le sami. O na mawai leo le sousou o le sami. O na matua mata tau ai leo ia tangata ia Yehova. Ma latou whaia le taulanga ia Yehova. Ma latou tautou I ne tautonga. Na tofia Yehova le ia tele e folo ina Iona. Na iaifo Iona I le manavo le ia e tolu wau e tolu fo I pō.